ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. J'aime ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, Jésus. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, Jésus. Dir ansam. Oui, j'aime, oui, j'aime. J'aime ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. J'aime ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, Jésus. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, Jésus. Oh, je t'aime, Jésus. Oui, ta présence. David, li pou dir, dan le Psaume 69, li dir, "Le zèle de ta maison, li dévore moi." Dan enn version, li dir, "La pasion, lamour ki mo ena pou to prezans, li pe konsim le tou de momem." Pep de Die, mo pa kone ki ou priorite, ki ou dezir, ki ou bezwin. Eski se matin nou kapav dir kouma David, "Segner, mo dezir, mo bezwin premie, se to prezans. Se kan to la akote de mwa, kan to la avek mwa, mo pa per nanye. Kan to la, Segner, mo pa bizin otre soz. To prezans, Segner, to prezans." Oui, j'aime, oui, j'aime, oui, j'aime. J'aime ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. J'aime ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, Jésus. Oh, je t'aime, Jésus. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, oh, je t'aime, Jésus. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, j'aime ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. J'aime ta présence. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, Jésus. Oui, j'aime, oui, j'aime. Oh, je t'aime, Jésus. Oh, Jésus, ta présence, li sifi pou mwa. Oui, ta présence. Oh, yelelele, masalamana. Oh, no, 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 salana. Chante en langue de Dieu. Exprime l'amour à Jésus ce matin. Oh, yala, masalamana. Oh, yelele. Ta présence, Seigneur Jésus. Samem mo bizin, samem mo lasours, samem mo dezir. Le zèle de ta maison me dévore. Alléluia. Oui, j'aime, oui, j'aime. Eski nou kapav tap lame pou Zezi se matin? Alelouya. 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 J'aime ta présence. J'aime ta présence. J'aime ta présence. Alelouya. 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 Eski ou kone Moiz, li fer enn rankont personel avek Bondie. Li ti pe pet le troupo e li trouv enn bwison ardant. Labib dir ki li detourn so regar de seki li ti pe fer e get sa bwison la. Bondie dir li, "Ce lieu est saint, tire tes sandales," e tir so sandal. E Bondie koz avek li. E zot kone, ena enn fraz ki dir, li dir, "Moïse rempli de la crainte de Dieu." Li gagn enn lakrint pou Leternel. Se pa zis enn laper sa, se enn respe profon pou Bondie. Se matin, pep de Die, Bondie, petet nou pa pe trouv lefe fizikman, me lefe de Die, li la. Leternel, Die Toupwisan, li omilie de nou. Eski nou pe mepriz so prezans ou eski nou ena enn gran lakrint, respe pou so prezans se matin? Alelouya. Les nou lev nou lame ansam. Dir, Seigneur mon Dieu, mo dan to prezans se matin. Mo respekte to prezans. To prezans. Seigneur, to prezans, li telman bon, li telman agreab. Seigneur, mo pa le rat nanye. Mo pa le depler twa. Mo pa le atriste to Sintespri. Seigneur, mo le donn valer a to prezans ki si presiez, ki pa kapav met enn pri, ki to'nn donn gratwitman. Seigneur, nou ena enn lantre lib, enn akse lib, gratwi dan to prezans. Nou pa le mepriz li. Se matin, Seigneur, nou le donn le meyer de noumem dan to prezans e resevwar laplenitid de ta prezans. Alelouya. Nou aklam Lesegner se matin. Alelouya. Moiz devan Lamer Rouz. Vinn ansam, alelouya. Alelouya. Moiz devan Lamer Rouz, avek tou zanfan Bondie. Lamer ouver an de, par so lame pwisan, li ankor pe fer mirak, se Leternel. Dan dezer li ouver enn sime, dan ros dilo koule, li fer lamann tonbe, nouri so zanfan, li ankor pe fer mirak, se Leternel. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, ki ankor pe fer mirak. Alelouya. Moiz devan Lamer Rouz, avek tou zanfan Bondie. Lamer ouver an de, par so lame pwisan, li ankor pe fer mirak, se Leternel. Dan dezer li ouver enn sime, dan ros dilo koule, li fer lamann tonbe, pou li nouri so zanfan, li ankor pe fer mirak, se Leternel. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, ki ankor pe fer mirak. Nou repran sa bann fraz la. Seigneur, kan nou pe dir Moiz devan Lamer Rouz e ki to finn ouver lamer an de, Mwa osi mo ve dir, mo devan enn lamer rouz, mo devan enn laport ferme, me to pe ouver laport. Mo devan enn dezer, me to pe fer enn semin dan se dezer. Alelouya. Kan mo pe dir lamann tonbe, dilo sorti dan ros, mo devan enn sesres, mo devan lafaminn. Li kapav dan ou lavi, dan lavi ki ou ete, ou dan enn sesres, ou dan enn faminn. Nanye pa pe marse, me Bondie pe pourvwar. Ou kone kan nou pe dir bann kiksoz ki Bondie finn fini fer, nou pe dir ki Bondie kapav fer li dan nou lavi. Akoz samem nou pe dir, li ankor fer mirak. Alelouya. Moiz devan lamer rouz, avek tou zanfan Bondie. Lamer ouver an de, par so lame pwisan, li ankor pe fer mirak. Se Leternel. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie, enn gran Bondie. Servi enn gran Bondie. Ki ankor pe fer mirak, ki ankor pe fer mirak, ki ankor pe fer mirak, ki ankor pe fer mirak. Dir li, pep de Die, alelouya. Ki ankor pe fer mirak, ki ankor pe fer mirak, ki ankor pe fer mirak. Alelouya. Ki ankor pe fer mirak. Amen, ansam, alelouya. Li dir Lazar ti dan tonbo. Komie zour li finn mor? 4 zour. Zezi dir li sorti, Lazar resisite. Alelouya. Lazar ti dan tonbo, 4 zour depi ki li'nn mor. Zezi dir li sorti, Lazar resisite. Li ankor pe fer mirak. Se Leternel. Leternel. Lazar ti dan tonbo. Lazar ti dan tonbo, 4 zour depi ki li'nn mor. Zezi dir li sorti, Lazar resisite. Li ankor pe fer mirak. Se Leternel. Mo servi enn gran Bondie. Tou seki dakor avek mwa, lev nou lame ansam. Alelouya. Mo servi, mo servi enn gran Bondie. Enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie. Enn gran Bondie. Mo servi enn gran Bondie. Li ankor pe fer mirak. Alelouya. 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 Zeova Zire, Zeova Rafa, Zeova Shalom, limem El Shaddai. Zeova Zire, Zeova Rafa, Zeova Shalom, limem El Shaddai. Zeova Zire, Zeova Rafa, Zeova Shalom, limem El Shaddai. Oh mo Bondie, pena personn kouma twa. Oh mo Bondie, to tousel ki merit laglwar. Oh mo Bondie, pena personn kouma twa. Oh mo Bondie, tousel ki merit laglwar. Zeova Zire, Zeova Rafa, Zeova Shalom, limem El Shaddai. Zeova Zire, Zeova Rafa, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, li mem Shalom, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, li mem Shalom, Jehovah Jireh, oh, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, li mem Shalom, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Shalom, li mem Shaddai. Aleluya! Acclame le Seigneur. Alléluia. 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 To kone, dan sa resi kot Moiz li rankontre Bondie fas a fas, se la ki Bondie revel so nom pou la premie fwa. Li dir, "Je suis celui qui suis." Li dir, "Al dir lepep ki momem, I am, momem, je suis." Dan laversion orizinal, li dir, "Dir bannla momem ki apel Yahweh." Yahweh, se the existing one. Savedir kan kiksoz pa ti existe, li ti existe. Li mem ki finn kre tou kiksoz. Mem si tou kiksoz pase, Yahweh pou reste li. E se se Die ki nou pe servi. To kone, ena bann pep ki pe servi bann die ki zot finn forme avek zot prop lame. Zot mem finn donn li zorey, lizie. Zot mem ki'nn donn li enn form. Me nou, nou Bondie, li'nn kre nou a so limaz. Li ti avan nou. Aleluya. Samem le Dieu éternel. Tu es celui qui est, qui était, qui vient. Yahweh. Aleluya. Tu es celui qui est, qui était, qui vient. Yahweh, Yahweh. Je ne crains aucun mal, ma vie est dans tes mains. Yahweh. Lev nou lame bien o, pep de Die. Aleluya. Tu es Yahweh. Deklar li Yahweh, Yahweh lor to lavi. Aleluya. Tu es Yahweh. Tu es Yahweh. Tu es Yahweh, Alpha, Omega. Tu es Yahweh, Alpha, Omega. Tu es Yahweh, tu es Yahweh. Tu es Yahweh, tu es Yahweh. Tu es Yahweh, Alpha, Omega. Tu es Yahweh, Alpha. Gard nou lizie ferme. Lev nou lame bien o. Aleluya. Dan lemond spiritiel, nou devan le tronn de Die. Enn gran respe, enn gran reverans pou twa, Papa. Parski nou devan to tronn, Yahweh. Nou le ador twa. Nou le depoz devan twa nou lavi. Nou le rekomann lavenir devan twa. Nou le konfie twa nou lavi, nou fami. Segner, to le Die eternel, to deza dan mo landime. To kone ki mo bizin, mo pa inkiet mwa de nanye. Oh, konbien gran, konbien bon to ete. Zame mo'nn mank nanye avek twa, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Tu es Yahweh, tu es Yahweh. Oh, tu es Yahweh. Tu es Yahweh. Tu es Yahweh, Alpha et Omega. Tu es Yahweh, Alpha et Omega. Tu es Yahweh. Tu es Yahweh. Tu es Yahweh. Tu es Yahweh. Tu es Yahweh, Alpha et Omega. Tu es Yahweh, Alpha et Omega. Orabashayalabakaramande. Orabayalabasayalabakaramande. Eski lepep de Die kapav parl an lang a haute voix? Orabashayalabayalamana. Orabayanamaso. Nou parl an lang, nou sant an lang. Aleluya. Pep de Die, nou pou fer enn lexersis se matin. To kone, ena de evennman dan Labib ki montre enn transfer ant lesiel ek later, ou later ziska lesiel. Me bann motif bann dimoun ti diferan. Dan premie evennman, bann dimoun ti anvi tous lesiel. Latour de Babel, zot rod mont enn latour pou tous lesiel, pou vinn tro gran. Me ti kone set ev pa ti kapav al pli lwin, parski Bondie ti met enn konfizion omilie de zot. Me dan deziem levennman, motif sete ki Bondie desann avek zot. Sete le zour de la Pantkot. Dan lemond spiritiel, zot ti pe mont enn tour. Parski ti pe priye pandan de zour e de zour. Zot ti dan lasam ot, konsakre zot mem, afin ki Bondie kapav desann avek zot. Set pwisans kapav souvenir sir zot. Efektivman, se seki finn arive. Pep de Die, mo krwar nou motif se matin, se ki Bondie, li revel limem davantaz avek nou. Ki son seki dakor avek mwa? Alelouya. Nou pou pas enn moman, nou pou parl an lang a haute voix. Alelouya. Seki pa parl an lang, zot pou dir alelouya. Me a haute voix, pep de Die. A haute voix. Les nou parl an lang. Alelouya. Elebeshi, elebe kalamanda. Rabashi, elemando, sayalamanda. O rabababa, elebende. O rabababa, elebende. O rabababa, sayalamande, yalama, sayalamanda. O rebi, elebende. O ri, elebe, sayalamanda. Bakaramani kalamasi elebende. Parl an lang a haute voix. Alelouya. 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 Iribi alamasi, iribi alamando. Oramasi, iribi koromosaya alamando. Oramasi elebende. Réveille-toi, Seigneur. Réveille-toi, Papa. Réveille-toi, Yahweh. Réveille toi-même, Yahweh. Manifeste toi-même, Yahweh. Alléluia. Oh, Ramasi, Rebe Kalamanda. Rabababa, Sayalamana, Yalamande. Yerebe Kalamasi, Rebe Yololondo. Yolobosi, Rebe Yolamande. Rabababa, Sayalamande. Oh, Lolo, Sayana. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Alléluia. Oh, Aleluya. Bondie. Bidikala mashiri bikende sedeke. Tu es digne de louange, Seigneur, d'adoration. Honneur est à toi, Seigneur, la puissance est à toi. Shibikalaman sokoloman sikalaman saya. Que ton nom soit sanctifié, Seigneur. Que ton nom soit sanctifié, Seigneur. Que ton règne vienne, notre Dieu. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Shibidi kalama silibidi kanda selebledeke. Merci, Papa Céleste. Merci, notre Dieu. Alléluia. Bonzour tou lemond. Nou salie osi bann kikenn ki parmi nou pou lapremier fwa. Ke Lesegner beni zot, ki zot sorti dan set sal pa parey kouma zot finn rantre. Dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Mo demann zot ouver zot Labib dan Efezien. Efezien, le sapit 5. Merci Seigneur, gloire à Dieu, alléluia. Efezien, le sapit 5, le verset 10. Mo demann tou zot latansion se matin pou lagloir de Dieu, afin ki laparol li fer so lefe dan nou leker. Mazinn toultan ki Labib dir nou, Lesegner li anvway so parol epi li geri bann dimoun. Dabor so parol, se so parol ki vinn an premie lie. Mersi Segner. Si toutfwa enn kikenn anvi resevwar enn mirak de lapar de Die, li bizin ekout laparol de Die. Si anvi resevwar enn tous de Die, li bizin ekout laparol de Die. Eski zot la mem? Parski tou vinn de laparol de Die. Die finn fini revele dan so parol kouma nou kapav resevwar mirak, kouma nou kapav fer lexperyans avek li. Nou pa kapav pa kontan laparol de Die, me nou anvi trouv mirak dan nou lavi, pa pou arive. Nou bizin kontan laparol de Die, lerla mirak li manifeste. Eski zot la mem? Li telman inportan, mersi Segner. Efezien, le sapit 5, verse, mo dir zot, 10. Li dir, "Examinez ce qui est agréable au Seigneur." Examinez ce qui est agréable au Seigneur. Dir sa ansam avek mwa. Examinez ce qui est agréable au Seigneur. Kisannla ki bizin examine ce qui est agréable au Seigneur? Kisannla ki bizin examine ce qui est agréable au Seigneur? Se noumem. Parol la, li kler. Se enn linstriksion, sa. Se enn komannman. Li dir nou bizin examine, nou met li an term kreol, nou bizin examine ki tou seki nou pe fer, tou, hein, ki li an parol, ki li an aksion, ki li agreab a Die. Dakor? Tou. Ki nou panse, ki nou dir, ki nou ekoute, ki ena dan nou leker, kouma nou reazir, nou bizin gete si pa li agreab a Die. Bon. Ki vedir agreab a Die? Li fer leker Bondie kontan. Nou fer so leker kontan. Nou pler a li. Bondie so regar, li enn regar favorab lor nou lerla. Seki nou pe fer, seki nou pe ekoute, seki nou pe koze, li et aprouve de Die. Piske nou kontan resevwar de lapar de Die, piske nou kontan ki Bondie azir dan nou faver, nou bizin veye seki nou pe fer, tou seki agreab a Die. Si nou pe viv enn lot fason ki Bondie demande, ki vedir nou pa agreab a Die, nou pa pou resevwar de lapar de Die. Zot la mem la? Dakor? Kan nou agreab a Die, kan nou pe fer seki Bondie dir, kan nou pe viv kouma li demande, seki nou pe dir li de Die, seki nou pe panse li de Die, seki Bondie ena, li pou vini otomatik. Li pou vini otomatik. Nou pa bizin lite pou beni, pou et beni. Nou trouv ena boukou de zan zot fer boukou zefor pou et beni. Koumsi dan nou lavi nou pe lite toulezour, nou pe lite. Toultan nou pe fer lamontan mem nou. Toultan nou pe fer lamontan, nou pe grinpe mem. Enn lavi konplike, enn lavi difisil. Kifer sa? Eski nou pe fer lesoz kouma Bondie demande? Eski nou agreab a Die? Eski nou pe pler a Die? Enn zafer ki mo pou dir ou, li telman inportan, li vreman inportan. Right? Ekout bien mo pou dir ou la. Toultan kan nou fer enn kiksoz oubien nou dir enn kiksoz, nou bizin panse, nou dir, be si tou dimoun ti fer kouma mwa, pe koz kouma mwa pe koze, pe azir kouma mwa pe koze, ki kalite lemond nou ti pou trouv nou? Parski parfwa kan nou fer enn kiksoz, nou pa get lezot, nou dir, mo pa kas latet ar lezot. Mo problem, se pa problem lezot. Mo pa interese ki zot dir lor mwa, mo pa interese ki zot anvi dir osi. Mo pa kas latet avek lezot. Toultan nou bizin panse kan nou pe fer enn kiksoz, eski si tou dimoun fer parey kouma nou, ki pou arive? Nou kone kifer lemond resanble bann kikenn ki dan lemond, zot tou resanble parski zot pler a zot kamarad. Sakenn viv dan so fason pou pler a zot kamarad, pou pler lezot. Nou kone osi ki ena bann om de Die, bann serviter de Die, bann paster, ki zot ena tandans pou aport bann mesaz ki fer dimoun kontan. Me sa li pa bon ditou. Nou bizin fer seki Bondie dir nou fer. Fode ki leker Bondie kontan ki inportan. Ou kapav aport enn mesaz, ou leker pe kontan, ou al lakaz, ou satisfe, me Bondie dan so plas kot li ete, li dir, ki sa ki sa la ki finn fer? Olie montre zot seki zot pe fer pa bon, li pe dir zot seki zot pe fer bon, e koumsi zot pou beni tou avek sa. Eski zot la mem? Pep de Die, li dir nou bizin examine. Enn version, li dir nou bizin examine avek swin seki agreab a Die. Nou bizin get bien seki nou pe fer, seki nou pe dir, seki nou pe panse la, eski li fer leker Bondie kontan? Eski Bondie pe pran plezir dan seki nou pe fer la? Kouma nou kapav pler a Die? Eski ena enn fason ki nou kapav pler a Die? Be biensir. Ou kone, fer enn zafer mo pou dir ou, e sirtou nou ki viv dan lafami. Nou viv dan lafami, nou. Ena zanfan kone ki zot papa kontan, ena paran kone ki zot zanfan kontan. Hein? La, li parey, kouma dir, enn dimoun, li kapav, enn zanfan, li kapav dir so papa, "Mo kontan twa, papa. Mo extra kontan twa, papa." Li kapav dir sa, li. So aksion pou determine si pa li kontan so papa. Kifer? Parski li kone ki so papa kontan, e si li anvi ki so papa pran plezir avek li, li fer seki so papa kontan. Eski zot la mem? Li telman inportan. E avek Bondie osi, li parey. Si nou anvi ki Bondie pran plezir avek nou, nou bizin fer seki so leker kontan. E nou kone ki Bondie kontan, nou. Dan so parol, li finn fini dir ki li kontan, me ki li pa kontan osi. Kan mo pe fer enn kiksoz ki Bondie pa kontan, mo pa bizin gagn profesi oubien parol revelasion ki pou dir mwa seki to pe fer pa bon, Bondie pa pe kontan. Seki mo pe fer la mem fini defini ki Bondie pa pe kontan seki mo pe fer. Parski nou ena enn konsians, nou frer e ser, ki son seki ena konsians isi? Dakor. Se nou konsians ki fer nou konsian ki nou existe. Parski si enn dimoun pena konsians, li pa pou kone si li existe. Li pou dir, mo existe, mwa? Ki mo ete, mwa? Li pa pou kone ki li ete. Se nou konsians ki fer nou vinn viv dan larealite, konsian ki nou existe, nou enn et imin. Right? Se nou konsians ki fer nou konn sa. Me se nou konsians ki fer nou kone seki nou pe fer la, li de Die oubien pa de Die. Parski nou konsians, li koz avek nou. Li dir, "Ey, Richard, ki to pe fer? Seki to pe fer la pa bon. To pa kone Bondie pa kontan seki to pe fer la. To pa kone li pa kontan seki to pe dir la. Kouma to pe panse la, li pa dakor." Nou ena enn konsians. Dir avek mwa, mo bizin et agreab a Die. Nou dir li enn tigit pli for. Parfwa nou bizin dir kiksoz pou ki nou tande noumem. Pa parski Bondie pou li tande, nou dir pli for pou Bondie tande. Ah, aster mo tande. Aster mo pe tann twa bien la. Non, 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 se nou ki bizin tande ki nou pe dir. Parski kan nou pe tande ki nou pe dir, nou pou kone ki nou bizin fer. Parfwa nou dir li par tradision. E mo ti dir sa, e mo pa rapel mo ti dir sa. Kan mo ti dir sa? Pourtan to ti dir. Kan? Ki ena, li ti dir kiksoz, me li pa'nn tande ki li'nn dir. Li inportan ki nou dir kiksoz pou nou rapel noumem ki Bondie kontan, ki li pa kontan. Mo pou dir enn zafer. Sa Bondie ki'nn apel nou la, right? Li oule ki toulezour nou et agreab a li. Pa zis dan dimans, pa enn zour spesifik ki nou agreab a li, nou bizin agreab a li 24 lor 7. Oh. Parski konpran mwa bien zafer. Ou kone Zezi Kris li pou vini enn moman, kouma nou dir, an sirpriz. Mazinn ou bien ki si toutfwa Zezi Kris vini, pa mintnan la, se li vini aster la, ou dir, sir mo pou sove. Sir mo pou gagn lerwayom, right? Parski mo dan so prezans, right? Mazinn ou ki dan lasemenn ou trouv kelkepar dan enn plas, kot ou konsian, dan ou konsians pe dir ou sa plas la li pa bon, Bondie pa dakor avek sa. E Zezi Kris vinn enn kou. Eski ou pou anleve, frer e ser an Kris? Wi ou non? Pa pou anleve. Pa bizin gagn profesi sa. Ainsi parle le Seigneur, seki to pe fer la pa bon, aret rezonn koumsa, aret pans koumsa, aret koze koumsa. Pa bizin gagn profesi sa, frer e ser. Nou ena enn konsians, nou. Oh. Ki fer kan ou mars dan sime, ou kone ki sa, ou bizin pa mars omilie sime. Ki seki mars omilie sime isi la? Nou konsian, frer e ser, ki kan nou marse, nou bizin mars enn fason ki nou pa expoz nou lavi, wi ou non? Kan nou koup laviann, nou pran letan, nou koupe dousman, dousman. Right? Nou pa koupe. Taler bout letan pe frir, bout enn bout lepous laba. Non, ou pou fer latansion, ou pou pran prekosion. Pep de Die, mo krwar pe konpran dan ki direksion nou pe ale. Ayo, mo sagrin, mo finn vinn reyon zordi. Ki son seki sagrin finn vinn reyon zordi? Ki son seki anvi ekoute seki nou ena pou dir zot? Ah, se sa. Se sa lezanfan de Die, zot latitid, non? Nou finn vini parski nou anvi kone ki Bondie dir. Pa selman nou anvi kone ki Bondie dir, si nou bizin korize, nou korize, si bizin ranforsi, afermi, nou fer li. Parski kan nou pe fer sa, nou pe fer sa pou Bondie, so nom li glorifie, e anmemtan nou benefisie so bann promes dan nou lavi. Nou pa le mars anler, anler avek li. Nou pa le mars avek enn Bondie ki nou dir enn Bondie ki vivan, ki azir, ki fer kiksoz pou nou, me selman nou pa trouv nanye arive dan nou lavi. Lamem ki ena boukou de zan dir mwa ki fer tel zafer. Dan lasemenn, pa tro lontan la, dan lasemenn, enn kikenn inn avoy mwa enn mesaz, e dir mwa, kone, pa kot nou. Li dir nou, li konverti tel tan lepok, li trouve, li pe marse, li pa pe trouv nanye. Li dir mwa, ki bizin fer? Explik mwa. Mo donn enn mesaz sa longer la. Mo dir, eski ou dan lafwa? Eski ou pe fer kouma Bondie inn demann ou? Eski ou krwar kouma bizin krwar? Eski ou pe soumet a so volonte? Eski ou pe pardone kot bizin pardone? Eski ou ena enn lavi de priyer? Eski ou medit so parol? Mo dir tousala. Me si ou fer sa, ou pou korek. La vremem repons, li dir, "Mersi boukou, paster, mo met an pratik." Li pa dan legliz kot nou, li, hein. Ki vedir, ena boukou de zan, zot pe mars avek Zezi Kris, zot pa trouv rezilta. Kan mo gagn sa mesaz, mo kalkile, mo dir, ena boukou dimoun koumsa. Zot pe mars avek Zezi Kris, me zot pa fer lexperyans avek Zezi Kris ditou. Kan Bondie, li enn Bondie vivan, ki li oule nou fer lexperyans avek li. Ki fer sa? Eski Bondie get de lizie? Eski Bondie fer preferans? Non, frer e ser. Kan Zezi Kris finn mor 2000 an de sela, mo pa ti ankor existe mem. Ki preferans li pou fer? Li finn mor pou tou dimoun ki pou existe lor sa later la. Dakor? Ki vedir, lemoman ki mo krwar li, mo trouv kiksoz pase dan mo lavi. Oh! E si nou koumans par enn koumansman, hein? Biensir, hein? Mo krwar zot kone, taler mo ti pe panse Jason pou al dir sa la. Parski souvan defwa li fini donn mesaz a mwa, li. Dakor? Nou ouver nou Labib dan Zenez sapit 4. Mersi Segner, gloire à Dieu. Ti ena de frer. Kisa ki konn de frer isi? Ah, bien bon. Pa sa landrwa dan Moris la, mo pe koz de frer dan Labib, hein? Li koz nou Abel, Kain e Abel. Qui sont ceux qui konn Kain e Abel isi? Labib dir nou toulede ti ofer enn sakrifis devan Bondie. Toulede. Li dir nou verse 4, sapit 4, verse 4, Zenez, li dir nou, Abel en offrit un des premiers-nés de son troupeau et leur graisse, et l'Éternel porta un regard favorable sur Abel, sur son offrande. Mais il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Kler. Kifer li pa finn port enn regar favorab lor Kain avek so lofrann? Parski li dir nou, verse 3, verse 3, e Kain ti ofer enn lofrann de fri de later. Ki vedir le fri de later? Zot tou kone ki later ti et modi par Bondie. Ti dir later pa pou prodwir son fri, et cetera, et cetera. Samem later ki li pran lofrann, li donn Bondie. Me tandis kan Die ti dir koumsa, li pou rektifie le tir, pa rektifie le tir, vedir li pou koriz seki lom e lafam finn fer, zot finn dezobeir, e ki zot finn permet malediksion rantre, atraver Zezi Kris, li pou retabli tou, mem si li pa finn sit le nom de Zezi Kris, li finn fini proklame ki ena kikenn pou vini, right? Li ti pe parl, anfet, d'enn sakrifis ki pou vini pli tar. Nou konn tre bien se le sakrifis de Zezi Kris. Sa de bwa de lakrwa. Kifer li finn port enn regar favorab lor Abel so lofrann, parski Abel so lofrann ti enn lofrann ki apel sa sinbolik. Right? Li ti sinbolik. Ki li ti fer li? Li ti pran bann premie ne, enn de bann premie ne de so troupo, e ti ofrir so lagres devan Bondie. Ofrir sa zanimo la devan Lesegner. E Die ti pran plezir parski sa zanimo la ti sinboliz Zezi Kris ki pou vini enn zour. Nou lavi, li bizin enn lavi sinbolik, exanpler, signifikativ, right? Reprezantativ, nou lavi. Tou seki nou fer. Die pa ti port enn regar favorab lor Kain. Me Die ti port enn regar favorab lor Abel. Mo kapav dir enn zafer, frer e ser, ena boukou de zan zot kapav pe mars avek Zezi Kris, me Zezi Kris pa pe ena enn regar favorab lor zot. Kifer? Parski Labib dir nou tre klerman dan Levanzil, zot pe mars an lennmi de lakrwa, an lennmi de Levanzil. Me kan ou mars an lennmi de Levanzil, an lennmi de lakrwa, Die pena enn regar favorab lor ou. Akoz samem ki nou bizin get bien ki li dan nou lakaz, ki nou dan sime, ki nou dan travay, ki nou dan lekol, ki nou dan lafwa, ki nou dan metro, partou kot nou ete. Ki nou, Die ena enn regar favorab lor nou. So regar li lor nou, li pe get nou pou fer nou dibien, pou separ nou de bann danze, pou azir, pou intervenir. Regar pa favorab vedir li pa kapav azir dan to lavi, parski seki to pe fer la, to pa pe donn li lokazion pou azir dan to lavi. Lafason to pe konport twa, to pa pe permet li azir dan to lavi. Se sa ki vedir enn regar ki pa favorab. Me enn regar favorab ki vedir ki agreab a Die, Bondie pe pran plezir avek mwa. Mo dan enn problem devan, li fini kone, li tir mwa ladan, parski li ena enn regar favorab lor mwa. Mo dan enn sitiasion difisil, li pou intervenir, parski li ena enn regar favorab dan mo lavi. Mo dan enn problem finans, li pou ouver enn laport pou permet mwa sorti ladan. Kifer? Parski li ena enn regar favorab lor mwa. Dakor? Akoz samem ki nou bizin veye, mo bann frer, mo bann ser, hein, parski Bondie, li ena enn regar favorab lor nou lavi. Li fasil, li pa konplike sa. Nou pou bizin veye, vey lor nou langaz, vey lor nou konfesion, vey lor nou reaksion, vey lor nou latitid. Toutaler la, Jason vinn dir sa kote motif, vey lor nou motif. Lom ti rod vinn kouma Bondie, zot pa zame zot pou kapav vinn kouma Bondie. Right? Zot dres enn latour de Babel, zot rod atenn lesiel, zot rod vinn a la oter de Die, to pa pou kapav. Pa koumsa ki to vinn a la oter de Die. Se Zezi Kris ki finn fer tou pou twa, to bizin zis krwar dan Zezi Kris, to vinn enn anfan de Die, to lavi li sanze. To kapav ofer a Die enn lavi sakrifie pou li, ki agreab pou li. E Bondie li averti Kain, li dir li, to kone, koriz sa latitid la toutswit. Sertennman, verse 7, si tu agis bien, tu relèveras ton visage. So vizaz ti abati, so vizaz pa ti bon ditou, parski kan to fer enn bon kiksoz, to vizaz pou korek, me si to fer kiksoz ki pa korek, to vizaz pa pou korek ditou. Parski to konsians pou koz avek twa. To konsians pou fatig twa. Tan to pa demann Bondie pardon, tan to pa rektifie letir, to vizaz pa pou retabli. Nou konn enn dimoun so leta spiritiel par so vizaz. Eski zot la mem? Nou kone par so vizaz. Mersi Segner, gloire à Dieu. Hein? Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage. Si tu agis mal, le péché se couche à la porte. Et ses désirs se portent vers toi. Ki vedir lepese? Lepese vedir fer seki Bondie pa'nn dir fer e pa fer seki Bondie dir fer. Li sinp sa. Definision lepese, se pa bwar, bwar, soule, manze, bwar, bwar, sa. Met tousala de kote. Me lepese vedir to pa fer seki Bondie dir twa fer. To pa pe fer seki Bondie dir twa fer. Right? E to pe fer seki Bondie dir twa pa fer. Bondie dir sa avek Kain. Si to vizaz dan sa fason la, to regar pa bon, to vizaz pa bon, se parski lepese, li bizin dan kwa to laport la. Li pe rod dominn lor twa. Me selman Bondie dir li, me twa to bizin dominn lor li. Die oule ki nou dominn, frer e ser, lor tou bann inflians ki rod anpes nou al delavan, ki anpes nou progrese. Dakor? Nou pa kapav atann Bondie kontign beni nou, nou reisi dan lavi, me si nou langaz pa bon, nou fason fer pa bon, nou bann latitid pa bon, dakor? Nou koz parey kouma lemond, nou bann lantouraz se lemond. Nou fer plezir lemond. Apre ou le Bondie fer kontan ou, azir dan ou lavi, li pa pou kapav, parski ou pa pe fer plezir Bondie sa moman la. Nou, nou bizin pler a Die, nou. Oh, li telman inportan. Aster la, mo koz pou fer inpe sourir, res avek mwa. Right? Ou kone bann mesaz koumsa la, inpe tough, non? Pa tro kontan sa. Pa mal lontan kan dir pou manz mangoz la. Ah, mangoz, non. Pa manz mangoz. Kisannla ki kontan manz mangoz isi? To ve ti dimoun. Ti briani, Kentucky, la griyad la, tou li lame lipie tou la. Ki va lame lipie tou pou leve la. Hein? Me pourtan sa mangoz la bon dan lekor. Anfin, pa fer piblisite lor mangoz la, hein? Mo pe dir, me ki seki ou pa kontan la, samem ki bon la, sa ki Bondie, ki ou pa kontan, ki Bondie pe dir ou fer, samem ki pou bon pou ou la, la. Ki dir nou? Or, Ebre sapit 11, verse 6. Anou koumanse, kouma nou kapav pler a Die. Or, San lafwa, li inposib ki nou et agreab a Die. Nou konpran ki li dir la, frer e ser an Kris? Ki li dir? San lafwa, li inposib, inposib, inkapab, inposib, pa panse, bliye. San lafwa, li inposib ki to et agreab a Die. Kouma nou kapav pler a Die? Kouma nou kapav et agreab a Die? Nou bizin tcheke si nou dan lafwa. Dakor? Parski lafwa, li bizin dan tou seki nou fer. Right? Nou sante par lafwa, nou zwe lamizik par lafwa, nou donn lezofrand par lafwa, nou ekout laparol de Die par lafwa, nou krwar dan laparol de Die, nou azir lor laparol de Die par lafwa, nou mars par lafwa. Right? Nou al dormi par lafwa. Tou seki nou fer, nou evre dan lev de Die par lafwa. Si nou rod fer kelke soz san lafwa, li pa pou agreab a Die. Eski zot la mem? Zot dakor avek mwa, frer e ser, ki lepep de Die pa ti agreab dan ledezer? Lepep de Die pa ti agreab dan ledezer. Kone sa? Kifer? Kifer zot pa ti agreab? Zot ti pe mirmire dan dezer. A sak fwa ki enn anfan de Die li mirmire, li pe demontre ki li pa krwar ki Bondie kapav fer kiksoz pou li. Napa donn okenn eskiz, napa esey rod aranze, rod kouver, fer kouvertir, li pa marse sa, frer e ser. Si ou pe mirmire dan ou lavi spiritiel, li enn sign tre, tre kler ki ou lavi de lafwa li malad. Pa rod eskiz, pa rod rezon pou montre, dir, "Wi, mo ena rezon pou dir, ok, mo gagn drwa mirmire." Pa koz kouma bann dimoun ki dir, "Ou kone, frer, be li normal, mo bizin, frer, si ou ti kone kate problem mo ete, frer, ou kone kate problem mo ete, pa sa ki mo bizin kone. Mo pa anvi kone kate problem ki to ena. Mo anvi kone si to dan lafwa, parski kan to dan lafwa, to pou sorti dan sa problem la. Me si to pa demer dan lafwa, problem la pou kontign manz, manz to lavi." Eski zot la mem? E li defini kate lafwa set fwa si. Li inportan nou kone ki lafwa li pe koze la. Parski tou dimoun ena lafwa. Dakor? Sa ki pa krwar dan Bondie la, si li dir, "Mo krwar ki Bondie pa existe." Li si pena lafwa la. Li pe krwar mem selman. Selman li pe dir, "Mo krwar ki Bondie pa existe." Li explike ki vedir. Li dir, "Il faut." Ki vedir il faut? Ki vedir il faut? Oblize ena. Parey mwa respirasion. Ou pa kapav dir, "Kone mwa, kan mo pena ler, mo pa respire, mo pou viv, mwa." Fantomas. To bizin ena respirasion, loksizenn pou to viv. Li neseser, esansiel, kouma nou dir. Il faut vedir li esansiel. Li dir, il faut que celui qui s'approche de Dieu, hein, qui s'approche de Dieu, croit premièrement que Dieu existe. Dir avek mwa, mo krwar ki Bondie existe. Kifer li dir sa, hein? Ki Bondie existe? Parski si nou anvi trouv Bondie azir dan nou lavi, nou bizin koumans par krwar ki li existe avan. Zame ou tann enn dimoun kan li dan problem, kan li pe doute sirtou, li dir, "Mo krwar Bondie pa existe." Sa se gran langaz sa. Pa kone si Bondie existe. Pa kone si pa li trouv mo problem. Pa kone si pa li kone dan ki sitiasion mo trouv mwa. Me sa li enn langaz de dout sa. Parski kan to dan lafwa, to bizin kone ki Bondie existe, parski sa, frer e ser, Zob ti dir tre klerman, kan li dan problem, li ti pe, koumsi so madam pe trouv koumsi li pe al mor, so madam pe trouv li pe al mor, li. Ou kone ki li dir? Ki li dir? "Je sais que mon Rédempteur est vivant." Isi li dir, to bizin krwar ki Bondie existe, li vivan. Kan li existe, vedir li vivan. Seli ki kapav delivre twa la, li vivan, li. Ou kone, nou pa tap laport bann dimoun mor pou sap nou, nou kone. Nou kone boukou de zan ki fer sa pratik la. Al rod led kot bann dimoun ki deza mor. Li pa marse sa, ou kone. Si ou bizin kiksoz, tap mo laport, mo kapav ed ou, me pa rod al pran, mem pran mo foto, mo donn enn foto, ou dir, "Richard, gete ki to kapav fer pou mwa, Richard." Mwa dan sa difikilte la, wi, savedir mwa osi mo dan difikilte mem la. Mo kole dan sa zimaz la. Bon, pa kapav tro koz longman lor la, la. Crois que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Ki vedir rémunérateur de ceux qui le cherchent, vedir li selwi ki rekonpans bann kikenn ki rod li. Bondie li rekonpans bann kikenn ki rod li. Se sa ki vedir lafwa. Ki vedir kan mo rant dan laprezans de Die, mo dan enn sitiasion difisil, premierman, mo konsian ki Die li existe. Ki ena bann verse ki koz nou Zezi ki pe asiz aladrwat de Die, li pe intersed pou nou, vedir li existe, li vivan. Li pe asiz aladrwat de Die, li ti dan kavo, wi, me li resisite. Mo vinn devan Lesegner avek bann verse parey ki montre ki Zezi, Bondie li existe. Right? E li pe intersed pou mwa, vedir li kapav rekonpans mwa, li kapav exos mwa. Li kapav reponn mo lapriyer. Li kapav intervenir dan mo lavi. Mirmire, se enn sign, bann Izraelien ti pey lekou pou sa. Tou bann ki ti mirmire, later ti ouver, ti anglouti zot, frer e ser. Boukou de zan dir, Bondie, ayo, ti ouver later, ti anglouti zot. Se pa Bondie ki ti ouver later, ti anglouti zot. Mirmir ti anglouti zot. A sak fwa ki enn dimoun li mirmire, li pe permet problem la manz li pli fer, plis, frer e ser. Me li bizin konfes seki Bondie dir. Li bizin krwar ki Bondie li kapav fer kiksoz pou li. Li bizin krwar ki Bondie kapav ouver bann laport dan so lavi. Lerla nou agreab a Die. Mazinn nou, Zob pe al mor. Li pe dir, "Mo kone mo Redanmter li vivan." Vedir, mo kone selwi ki pou tir mwa dan sa sitiasion la, li vivan. Me li sorti ladan. Parski li finn krwar ladan. Me si nou doute, nou per, nou krintif, nou mirmire, be nou pa pou sorti ladan ditou. Problem la pou dominn lor nou lavi. Eski zot la mem? Kifer? Parski li pa agreab a Die. Li vinn enn lofrand ki Bondie pa aksepte. Li vinn enn lapriyer ki Bondie pa aksepte. Parey kouma Kain, so lofrand pa ti favorab devan lizie Bondie. Parski so lofrand, li pa ti enn lofrand agreab devan lizie Lesegner. Kler e net? Nou kapav kontigne? Kisannla ti dir mwa kontigne la? Bon, bien bon zot lev zot lame, sinon mo ti pou kontigne kanmem. Actes des Apôtres, sapit 10, parski nou finn vini pou koze, pou kontigne osi. Kapav fer enn sourir avek mwa si ou pe konpran. Amwa, pa fer figir Kain avek mwa la, hein. Personn pa fer figir tronpet ki mo dir, be, se pa ki mo pe dir la. Mo pe dir seki Bondie dir pou sa, pou mem la. Pa trouv sa kouma enn danze kan mo pe koz koumsa. Koumsi frer la ki pe koze, mo deranze, mo vinn mo lakaz. Samem ki pou sap twa la, la sa. To pou ale, to pou al sot sote, to pou danse, to pou sap twa, sap twa sa. To bizin konn seki Bondie ena pou twa. Sakenn dimoun bizin ena aster. To konn nou pou kouma lemond, frer. Nou kouma lasigal. Eski zot la mem? Actes des Apôtres, sapit 10, get ki li dir nou, sa deziem pwin. Lasigal e lafourmi. Kisannla seki konn lasigal e lafourmi? Mo konn boukou de zot konn pli boukou lasigal ki lafourmi la mem. Parski fer, parski lasigal la inpe pli favorab pou zot. Lafourmi, non. Konsian ki liver pou vini apre, mo bizin prepar mwa pou sa. Non, non, non. Mo kontan lasigal, mwa, parski toultan pou lete pou mwa. Mersi Seigneur, gloire à Dieu. Actes des Apôtres, chapitre 10, verset 34, qu'est-ce qu'il dit, non? Alors Pierre, ouvrant la bouche, kot Corneille, hein, en vérité, je reconnais que Dieu ne fait point d'acception des personnes. Dieu pa fer preferans. Dir avek mwa, Bondie pa fer preferans. Li pa kontan mwa plis ki zot. Non, frer e ser, li kontan nou tous parey. Me selman so lagras koule lor bann dimoun ki agreab a li. Apre ki Zezi Kri finn donn so lavi pou nou, li oule ki nou viv enn lavi ki agreab. Vedir nou krwar dan seki Bondie finn dir dan so parol, nou finn dir premie pwin la, ou ena lafwa e ou krwar ki Bondie pou azir, pou intervenir, parski li enn Die vivan. Dakor? Isi li dir, li pa fer aksepsion de personn, me en toute nation, celui qui le craint et qui pratique la justice lui est agréable. Deziem pwin, se ki li dir nou, bann dimoun ki pratik lazistis, li agreab devan Bondie. Frer, ki vedir pou pratik lazistis? Mo pa pe tro konpran. Ki ou konpran par pratik lazistis? Pratik lazistis vedir pratik seki Bondie demann fer. Mars selon lavolonte de Die. Mars dan lavi de Die. Enn dimoun pa kapav dir, "Mo'nn aksepte Zezi Kris kouma mo Sover personel," me selman li amenn so lavi kouma li kontan mem. Li pa parey, li pa bon. Kan ou aksepte Zezi Kris kouma ou Sover personel, ou pe aksepte anmemtan sa stil de vi ki li le ou viv. Ki kalite lavi ki Bondie oule ki nou viv? Nou mars dapre so parol, dapre so linstriksion, dapre so komannman, dapre so bann prinsip. Die ena bann prinsip ki inn etabli, kone. Lavi spiritiel, zame ti enn lavi an dezord, sa. Kouma dimoun pa kone ki zot pe fer, zot viv an dezord. Lavi spiritiel, se enn lavi balanse, disipline. Kifer Labib dir nou, nou vinn bann disip. Dayer, Zezi Kris dir, kan zot ale, al batiz bann dimoun, fer zot vinn bann disip. Li kone kifer li dir disip li. Enn disip, se enn dimoun disipline. Enn anfan de Die bizin kikenn ki disipline. Disipline dan ki fason? Dan so langaz, dan so panse, dan seki li ekoute. Li pa kapav ekout tou seki li anvi ekoute. Dan so regar, li pa kapav regard tou kalite kiksoz. Non, frer e ser, dan so lamars avek Bondie, li pa kapav mars kouma li kontan. Right? Li bizin disipline dan so mouvman, dan so lamars avek Bondie. Li bizin fer tout ladiferans. Ou kone dan lemond, tou kalite dimoun pe marse. Me kan ou marse, ou bizin pa mars parey kouma zot. Se sa ki fer ladiferans. Bizin enn diferans. Ou fini kone. Eski zot la mem? Eski nou kapav kontigne, frer e ser? Ou sir? Personn pa pe santi li ofanse? Ou kone kan res dan lesilans, vedir yes, hein? Non, mo kone, mo kone, mo kone. Die finn pous mwa pou vinn dir ou sa, parski li kone ki sa pou fer ou dibien. Right? Mo rapel lontan, mo mama ti pe fer mwa bwar dilwil bwar. Me dilwil bwar, se ti pa enn dilwil abwar sa, hein? Zot apel li dilwil bwar. Me se ti pa enn dilwil abwar sa. Me selman apre de zour, kan to finn pas atraver sa. Anfin, kan to pas ladan, to klar? Zame? Enn zour to vini, mo fer ta bwar. Parski mo krwar to bien bizin bwar enn doz, twa. Bien bizin bwar enn doz. Wi. Parski ena kiksoz dan nou lintestin ki fer nou tire kontan manze. Anfin, pa pou twa, hein, mo bizin, sa fer. Mo pe koz an zeneral. La, mo retourn an zeneral, la. Right? Ki fer nou, konpran la? Be sa dilwil bwar la, li bon, li. Dan lemond natirel, la, me dan kote spiritiel osi, ena bann dilwil bwar ki nou bizin bwar. Li kapav pa tro bon pou ekoute, fatig zorey. Me selman kan ou ekout sa, ou pratik sa, frer e ser, li fer ou dibien. Ou santi ou leze. Hein, Clay? Clay, to santi twa leze kan to marse? Hein? Ou kone pou dir mwa li deza leze, li. Hein? To marse alez. San krinn lennmi, san krinn lediab. Dakor? Li telman inportan. Mars dan lazistis de Die, mars dan lakrint e dan lazistis de Die. Bondie pran plezir kan to, lakrint vedir to konsian ki ena kikenn so regar lor twa. Kifer dimoun kan fer kiksoz ki pa bizin fer, zot al kasiet? Zot konsian de seki zot pe fer la pa bon, koumsa zot al kasiet. Parski zot ti pe fer kiksoz ki akseptab, zot ti pe fer li devan tou dimoun. Me kifer zot fer li an kasiet? Parski zot kone seki zot pe fer la pa bon, zot. Right? Pou kouver, kasiet. Right? Nou kasiet. Me kan nou ena lakrint de Die, nou pa pou kasiet Bondie. Ki ena pou kasiet, kouma nou dir? Nou lavi li korek, li nou mars avek Bondie kouma bizin marse. Nou obeir li kouma bizin obeir. Nou fer so volonte kouma bizin fer. Kifer? Parski Bondie, li trouv partou. Kot to pou kasiet? Lir le Psaume 139 pou dir twa. Kot to pou kasiet ki Bondie pa pou trouv twa? To rant dan marenwar? To bizin pran tors pou rant dan marenwar. Bondie pa rant dan marenwar, bizin pran tors. Amenn mo tors enn kou la. Non, li marse koumsa, li rantre, lekleraz rantre. Sa se Die. Eski zot la mem? Me se sa lavolonte de Die, frer e ser. Kan nou konsian ki Die, li lalimier, partou kot nou ete, li trouve ki nou pe fer, nou pena pou trakas nanye. Kifer nou trakase? Se parski kan nou pe fer bann kiksoz ki pa bizin. Kan nou pe fer bann kiksoz ki Bondie pa pran plezir. Frer e ser, mazinn bien, nou kapav kasiet tou dimoun, me Bondie nou pa kapav kasiet. Eski zot la mem? Li dir nou enn fourmi nwar. Saka konn sa pou mwa la. Enn fourmi nwar lor enn ros nwar, apre? Non, mare nwar apre. Enn fourmi nwar lor enn ros nwar dan enn trou nwar. Dan mare nwar, ki arive apre? Bondie trouv li. Bondie trouv tou li, frer e ser. Kone, enn zafer ki nou bizin konpran. Die li trouv bann kiksoz negatif ki nou kapav pe fer. Me li trouv osi bann bon kiksoz ki nou fer osi. Akoz samem ki li dir nou dan Ebre, wi, Ebre oubien Romin, right, verse la vinn enn kou koumsa la. Li dir nou ki Die li pa oubliye bann kiksoz ki nou fer de bon, mo pe dir. Savedir, si ou pe fer kiksoz ki de bon, ou dan lafwa, par exanp, Bondie li trouve. Li pa zis selman trouv kote negatif, li trouv seki bizin trouve osi. Li trouv ou dan lafwa, li trouv ou pe krwar, li trouv ou pe aksepte so levanzil. Dakor? Eski ou la mem? Li telman inportan. Mersi Segner. La, mo pe sot dikour la, parski mo kone bann zenn ena enn program azordi, me nou pou kontigne la prosenman. Ouf. Ouf. Non? Boukou pe fer sa la. Ouf. Nou pou koz la prosenn fwa. Ouf. Mersi Segner, gloire à Dieu. E si nou lir enn lot pwin, nou pou lir enn pwin ki sa osi inportan, Kolosien sapit 3. Kolosien sapit 3, ena boukou verse mo ena la, hein, mo pe bizin sote parski letan pe al tre, tre vit se matin. Kolosien sapit 3, ki verse mo ena zot? Verse 20. Ki li dir? Li dir nou, anfan. Apre ki li dir? E nou fer bann zanfan mem lir sa. Enfants, obéissez en toutes choses à vos parents, en toutes choses, hein, à vos parents. Kifer? Cela est agréable au Seigneur, frères et sœurs. Papa, azir dan mo lavi, intervenir, al soumet twa devan to papa laba. Al fer seki to papa pe dir twa fer. Si dan to papa natirel, to papa kapav obeir, to pou vinn obeir mwa twa. Mwa ki to pa trouve. Seki to trouve la, to pa kapav obeir mwa, seki to pa trouve, to pou obeir. Li dir nou isi, enfants, obéissez en toutes choses. Ayo, papa la finn vinn inpe amani, aster mo letan, amani, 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 fatig latet kan li koze. Pa fer nanye, les li koze kanmem dan vit, inpe to obeir li. To pa gagn drwa reziste li, li to paran li. Si pa ti ena li, to pa ti pou la, la zordi. Kisannla ki'nn desann depi dan lesiel, inn tom lor later, enn kou, inn existe enn kou la? To pa ti pou la. Li agreab a Die sa, frer e ser. Obeir zot paran. Li telman inportan. Nou get enn verse ki bien inportan mem ankor la, dakor? Li tre, tre inportan, se 1 Timote, sapit 2, 1 Timote sapit 2, verse premie, mo exort donk avan tout soz, avan tout soz, fer bann lapriyer, bann siplikasion, bann reket, bann aksion de gras pou tou bann zom, pou tou bann dimoun, bann lerwa, pou tou seki eleve an dignite, li dir nou. Bann ki ena bann lotorite, dan lotorite. Afin que nous menions une vie tranquille et paisible, en toute piété et honnêteté. Nou devwar sa, frer e ser, kouma enn anfan de Die, nou priye pou bann ki dan lotorite, pou ki nou gagn liberte pou pres Levanzil. Laparol de Die, li kontign repann dan Moris. Ena boukou pei, frer e ser, pa pe gagn sa fasilite la. Ena pei la, si bann la vinn atrap nou, ale touy nou tou la. Pa gagn drwa mem rasanble. Dimoun kan vinn legliz, bizin kasiet dan bann geto, dan bann trou, kasiet, ekout laparol de Die. Isi, nou gagn li an tout liberte. Kifer lapriyer zwe enn gran rol ladan. Nou bizin priye toultan pou bann kikenn ki dan lotorite. Nou bann anfan de Die, nou pa priye an rapor avek kouler, nou. Nou priye an rapor avek lotorite, pozision ki dimoun ena, dapre laparol de Die. Ah, sa pa mo parti sa. Non, to bizin priye pou li. Parski li le pouvwar la. Nou, nou get figir, nou dir, non, sa pa nou kouler sa, non, mo pou priye seki ti mo kouler. Seki mo kouler la, li pa la pou lemoman la. Li pa koumsa, sa, enn anfan de Die bizin priye pou, li dir isi, li pa dir dapre tel kouler, mete kouler la, la, non, pa mete. Nou bizin priye, nou, pou tou bann kikenn ki dan lotorite. Alamezon, ena enn lotorite, bann paran ena enn lotorite. Dan travay, ena enn lotorite. Ou ena enn patron, ou ena bann supervisor ki travay lor ou lavi. Ou bizin travay, ou bizin soumet a lotorite. Dan legliz, ena lotorite, ou bizin soumet a lotorite. Dan legliz osi. Eski zot la mem? Pa kapav lotorite dir pa fer enn zafer, ou fer li, apre ou, koumsi normal, tou normal pou ou la. Kan lotorite dir pa fer, pa fer. Labib ki dir sa, pa mwa ki dir sa. Pa koz mwa, mo pe dir sa. Labib ki dir sa. Sa, sa apel dezobeisans, sa apel rebelion, sa. Kan dir pa fer enn kiksoz, fer li selman, Bondie pa dakor. Mersi Segner, gloire à Dieu. Dakor? Apre, la, ki dir nou verse 3? Kifer nou bizin priye pou bann ki dan lotorite, priye pou bann kikenn ki dan enn responsabilite ki bien, haute responsabilité. Cela est bon, verset 3, et agréable devant Dieu. Bondie dakor kan nou priye pou bann kikenn ki dan lotorite. Parski Bondie kone ki vedir lotorite, li. Lisifer finn existe koumsa mem. Pa'nn soumet devan lotorite de Die, finn rod pran laplas de Die, Lisifer. Akoz samem ki Bondie inn met li deor, lerla li vinn Satan. Lerla ki, mem ki li, tou seki Bondie dir li pou fer, li fer lekontrer li. Se sa lediab. Die oule ki ou viv an bonn sante, li vini pas par deryer, sem enn maladi. Li oule ki ou viv dan lape dan ou fwaye, li pas par deryer, li met enn troub dan sa fwaye la. Ou trouv fwaye pe balanse. Ena larmoni dan lafami, li vini met enn dezord, tou zanfan rebele kont paran. Oubien madam si li rebele kont lemari. Sa osi, Bondie pa dakor. Enn madam bizin soumet a so mari. Sa, sa apel lotorite mem sa. Ayo, frer, akoz frer, akoz enn misie ou pe koz koumsa. Labib ki dir sa, pa akoz bann misie. Mem si mo ti enn madam, si mo ti pou dir sa, parski laparol de Die ki dir sa. Tou bann madam bizin soumet a zot mari. Ou si ou ti kone kouma li bite ou, bon, li dir an tout soz. An tout soz. To pa aprouv seki li pe fer, wi, me selman to bizin soumet. Parski li ki reprezant lotorite dan lakaz. Eski ou la mem? Labib ki dir sa, hein? Partou koumsa, dan travay, dan lekol, partou. Dan lekol, ena profeser, dan klas, profeser la, se sa lotorite dan sa moman la. Ou pa dir, mo pa pou soumet devan sa profeser la, mo pa pou li kout papie, se pa ki sa. Pe sa, tap, tap, kout. To pe al rod sikand. Dakor? Mersi Segner. 1 Zan sapit 3. 1 Zan sapit 3, li ki dir nou, frer e ser. Le verse 22. Get bien, frer e ser, nou ena verse la devan nou la, get ki li dir. Quoi que ce soit que nous demandions, kan nou pe demann a Die kelke soz, nou pou resevwar de li, seki nou pe demande. Nou pou resevwar. Kifer? Kifer nou pou resevwar? Parce que nous gardons ses commandements. Right? Nou sir nou pou resevwar seki nou pe demande, parski nou pe fer kouma Bondie. Gran moman la vedir kouma nou dir taler la, nou pe mars dan so zistis, dapre seki li demande. Nou pe viv kouma li demande, et nous faisions ce qui lui est agréable. Seki fer so leker kontan. Kan nou fer seki Bondie so leker kontan, kan nou demann kiksoz, li pou donn nou toutswit. Parski nou pe fer so leker kontan. Labib dir fode pa nou atriste Lesintespri. Me nou ki nou pe fer, nou pe atriste Lesintespri. Epi nou dir Lesintespri, azir, ranpli mwa avek lazwa. Lesintespri nou dir, mwa, mo de tristes la, mo pou donn twa lazwa. Parski, fer seki mo demann zot fer. Right? Non, Sintespri ranpli mwa avek lazwa, to ena tristes Sintespri selman. Sintespri azir, selman to pe touf li toulezour. To pe anpes li azir, to pe anpes li manifeste. Me pa bon. Enn lavi kontradiktwar, apel sa. D'enn kote, nou pe anvi Bondie azir, de lot kote, me nou pe anpes Bondie azir. Enn kote, nou pe dir nou kontan Bondie, enn kote, nou dir nou pe azir koumsi nou pa enn kikenn ki kontan Bondie. Me pa bon, li pa pou marse. Fode nou, mwa toultan mo finn dir zot, fode pa nou lavi li enn duplicate, enn resanblans. Nou lavi li bizin vre. Enn imaz de, enn anfan de Die, li vre an tou tan. Enn lalimier, se enn lalimier. Dan lalimier, ou tourn lalimier pe alime, li tom deor, twa, tou lalimier pa alim ditou. Li dir, non, la, parski mare nwar la, mo lalimier inn tegn la. La, mo bizin viv dan mare nwar. Nou bizin res toultan briye. Eski zot la mem? Mersi Segner, gloire à Dieu. Ebre sapit 12, verse 28. Dan, wi. Ebre sapit 12, verse 28. Ki dir nou? C'est pourquoi, recevant un royaume inébranlable, montrons notre reconnaissance en rendant à Dieu un culte qui lui soit agréable, avec piété et avec crainte, car notre Dieu est aussi un feu dévorant. Ki dir, frer e ser? Nou bizin ofrir a Die enn kilt agreab. Ki vedir kilt? Enn adorasion adorab. Li dir bien avek piete. Enn ladorasion ki sinboliz ki nou lavi li atase a Die. Avek krint. Ena kiksoz ki nou kapav fer devan Bondie, me ena kiksoz ki fode pa nou fer devan Bondie. Aux yeux de l'homme, li paret korek, me devan Bondie, Bondie pa dakor. Kifer? Parski li pa enn kilt agreab, ki akonpagne avek piete. Piete vedir, mo atase avek Bondie. Right? E kikenn ki sin, latasman a Die, ki reflekte laglwar de Die, e avek krint. Krint vedir ki kiksoz ki pa ofans Bondie. Mo pa fer kiksoz ki ofans Bondie. Aux yeux de l'homme, li kapav paret korek. Tou dimoun pe tap lame, pe kontan. Me devan Bondie, Bondie dir, "Zame ti dir twa fer sa, mwa." Parski se twa ki pe fer sa. Eski zot la mem? Mo frer, mo ser an Kris, ena kiksoz ki nou bizin fer kan ki konsern ladorasion, pe koz ar ou, ena kiksoz ki fode pa nou fer. Pa tou kiksoz ki apel ladorasion. Anou pa pran bann lexanp ki ena dan lemond, amenn dan legliz. E nou pe krwar se enn ladorasion ki Bondie pran plezir. Nou bizin fer atansion. Atansion, nou pa amenn lemond dan legliz. Nou, nou krwar ladorasion. Non, frer e ser. Tou sa li telman inportan. Ase kan ou get lemond, kan ou get andeor, ou trouv boukou kiksoz ki dimoun fer dan legliz aster. Trouv boukou zafer. Kiksoz ki parfwa ou res bet, ou etone kan ou trouv sa. Ki depas nou, seki Bondie demande. Ou trouve, kan ou gete, ou santi ena kiksoz pa pe korek la, parski pa li sa. Li zis pa li sa ki nou pe trouve la. Parski li pa dan lespri. Mwa, mo krwar inn ariv ler ki legliz bizin vinn a levanzil otantik, à cette vraie adoration ki Bondie koze dan Les Actes des Apôtres. Tou resaman, mo ti pe dir, oh, ki ena boukou legliz, zot selebre Lapannkot. Lapannkot, zame ti bizin selebre sa. Zot fete ki Lesintespri vinn lor Moris. Mwa, Lesintespri bizin, ki fet to pe fer pou mwa? Mo bizin geri dimoun, mwa. Mo bizin delivre dimoun, al pres Levanzil, fer bann dimoun geri, delivre. Al sas bann demon. Zot selebre Lapannkot. Kot selebrasion Lapannkot existe? Lapannkot, se enn lexperyans, sa. Kot enn dimoun li fer enn lexperyans avek Bondie. Kot li resevwar lefe de Die dan so lavi. Me aster nou pe tou zafer melanze. Larelizion ki ti pe fer sa lontan, selebrasion fet. Pak, Pannkot, Nwel, lanesans de Zezi. Ti pe fer sa lontan. An sa tigit tigit, li retourne. Nou ti dan sa mem pratik la lontan. Nou tou li retourne. Die, be ki ena, zafer nou ti abandone, kouma nou pe retourn ladan? Lerla ou al trouve ki li pa sa ditou. Ki fer? Li pe vinn plis boukou festivite. Zezi, Labib dir nou dan Romin, sapit 14, mo krwar mo bizin terminn la mem apre. Romin sapit 14, dakor? Li dir nou, le royaume de Dieu, se pa de manze, de bwar. Eski li pe dir nou fode pa nou manze, bwar? Le manze e bwar n'a rien à faire avec le royaume de Dieu. Le manze, le bwar, li konsern le fizik. Zezi Kri dir, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Pain dan le fizik. Me li bizin demer osi de la parole de Dieu. Ki ve dir le manze, le bwar, li pa trouv dan le spiritialite, sa. Le manze, le bwar, li trouv dan le natirel. Li dir nou, li dir nou, verse 17, le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger, le boire, mais c'est la justice. Kan dimoun koumans viv kouma Bondie demande, kan zot koumans resevwar lape de Die dan zot leker, right? E ki zot eksperimant lazwa, e dir bien, par le Saint-Esprit. Pa lazwa normal, natirel, me enn lazwa par le Saint-Esprit, enn lape par le Saint-Esprit, enn viktwar par le Saint-Esprit. Se sa. Epi ki li dir, frer e ser? Nou kontigne, verse 18. Li dir, celui qui sert Christ de cette manière. Ki manier li pe dir? Le royaume de Dieu, c'est pas de manger, de boire. C'est la justice, la paix, la joie, par le Saint-Esprit, dir bien. Nou lazwa, frer e ser, pa vinn lor manze, nou lazwa vinn par le Saint-Esprit. Nou lazwa pa vinn par enn match football. Mo konn la, ena mondial pe deroule deor. Ena boukou de dimoun ki pe pas zot letan pe get football. Zot pe gagn sansasion plito, pa lazwa. Lazwa, li vinn par le Saint-Esprit, sa. Tou lazwa ki vinn andeor le Saint-Esprit, li pa pou geri twa. To gagn enn, kan to pe kontan, to lekip inn gagne, ena bann dimoun pe plore laba, zot lekip inn perdi. Konpran? Le Saint-Esprit pa azir koumsa, li, konpran? Kan li geri enn dimoun, tou dimoun dan lazwa, zot ere. Isi, to pe gete, to lekip inn gagne, to pe sonn petar, lot la, li pe, enn ekip pou sone. Li dir, ala, mo lekip inn perdi. Mo pa dir ou pa gete, mo pa dir dimoun pa get football, mwa. Mo pe dir ki nou lazwa pa depann lor la. Li efemer sa, li tanporer, li pou kelke tan sa bann lazwa laba la. Me lazwa, li vinn par le Saint-Esprit. Lerla li dir nou, celui qui sert Christ de cette manière est agréable à Dieu. Agréable à Dieu. Kan nou servi Bondie dan sa fason la, ki nou agreab a Die. Lot la, li enn plezir, wi, nou gagn enn sansasion, nou, enn plezir. Me se pa sa lazwa la ki bon. Sa lazwa laba la, sansasion la, pa pou pous twa pou al gagn zam a Kris, li. Lazwa par le Saint-Esprit pou pous twa pou gagn zam a Kris. Li pou pous twa pou priye pou bann malad, pou bann malad geri. Sa, se enn lazwa ki du Saint-Esprit ki permet bann dimoun delivre. La, li dir, aprouve, agréable à Dieu et approuvé des hommes. Approuvé des hommes. Ki ve dir aprouve de Die? Akseptab, bann dimoun trouv zot rekonforte. Parski li enn vre lazwa, li enn vre lape, li enn vre boner. Dimoun la rekonforte, li delivre, li transforme, li fer lexperyans avek Bondie. Li apros pli pre avek Bondie, parski li akseptab devan Bondie. Eski zot amenn? Li vinn pli pre, li raprose avek Lesegner. Se sa, frer e ser, le royaume de Dieu. Right? E Bondie oule ki nou servi dan sa fason la, parski dan sa fason la, nou agreab a Die e nou aprouve dezom. Ki sont seki ti a kontan et an tou tan agreab a Die. Lezot lame, frer e ser an Kris, nou pe al termine mintnan. Qui sont ceux ki toultan ti kontan et agreab a Die? Lev zot lame lao. Dir, Segner mon Die, nou remersi twa parski to finn montre nou se matin, par to parol, kouma nou kapav et agreab devan twa. Wi, Segner mon Die, nou finn aksepte twa kouma nou Sover personel. Ena enn sel kikenn ki nou le et agreab a li. Me se twa, Segner. Parski to finn mor pou mwa. Parski to finn donn to lavi pou mwa. To finn pey enn pri pou mwa, pou ki to kapav gagn mo lavi. Akoz samem, Segner, mo pou fer tou, Segner, pou et agreab a twa. Dan to prezans, mem si mo andeor, mem si mo dan lasosiete, mem si mo dan travay, mem si mo dan lekol, partou kot mo pou ete, mo pou veye a seki an tou tan mo et agreab a twa. Mo pou fer twa plezir, Segner. Mo pa pou et agreab ozom. Mo pa pou fer lavolonte dezom, me mo pou fer lavolonte de Die. Parski mo konsian, Segner, ki mo apartenir a twa. Mo bizin fer twa tousel kontan, to leker plezir pou to laglwar. Nou tap nou lame bien for pou Lesegner. Oh, gloire à toi, Papa Céleste. Que ton nom soit béni, Seigneur. Nou met nou debout, pep de Die. Alléluia. Louange à toi, Papa Céleste. Que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Kan mo get seki to finn fer. Ansam avek mwa. Mo ena lape, lape dan mo leker. Kan mo get seki to finn fer, mo ador twa, mo anvi loue. Kan mo get, kan mo get seki to finn fer, mo ena lape, lape dan mo leker. Kan mo get seki to finn fer, mo ador twa, mo anvi loue twa. Tap nou lame ansam, aleluya. Kan mo get seki to finn fer, mo ena lape, lape dan mo leker. Kan mo get seki to finn fer, mo ador twa, mo anvi loue. Kan mo get, kan mo get seki to finn fer, mo ena lape, lape dan mo leker. Kan mo get seki to finn fer, mo ador twa, mo anvi loue. To tousel, to tousel, mo ador twa. Mo anvi loue twa. Lev nou lame ansam. To tousel, to tousel, mo ador twa. Mo anvi, mo anvi loue. To tousel, to tousel, mo ador twa. Mo anvi loue twa. Wi, to tousel, to tousel, mo ador twa. Mo anvi loue twa. Wi, to tousel, wi, to tousel, to tousel, mo ador twa. Mo le tann zot, pep de Die. Come again. Mo ador twa, mo anvi lou. Come again, come again. Mo ena lape, lape dan mo leker. Come again, seki to finn fer. Mo ador twa, mo anvi lou. Wi, to tousel, wi, to tousel, to tousel, mo ador twa. Mo anvi louwe twa, to tousel, Zezi, to tousel, mo ador twa. Mo anvi louwe twa. Enn dernie fwa, pep de Die. Alelouya. To tousel, to tousel.